Жын білем, астарында қайғы бар. Қанқу сөзге жан емесем қаймығар. Ұяласқа үнді ұялмай іркілдім, мұңдас қой деп мендік мәжнін жайдығар. Аңсағанға арман жолы қашықпа, досым мені қаралауға асықпа. Өлеңінен ажырамас әйелмін баласының бұтын жуып жатыпта, маған күйеу болу бақыт білсеңіз, шын жылатам, шын күлдірем күлсеңіз, менің жаным жан ашпаған жұмбақ сыр, жаныңызда жүреді ылғи 18. Тіршіліктің түкірем де заңына, жаны көркем, жан іздеймін сабыла, сені мансап қуды екен деп сөкпеймін, сен де менің тие көрме жаныма. Ел ішінде дәруіштей күн кештім, жапырақпен, сарбақпен тілдестім. Мақала ғып ақтара бер мұңыңды, мендей бірақ түсінбейді сізде ішкім. Әуселемді әуейлер ұғар тек, жүректерге тағылам ән тұмар боп, ұлым демес ұлтымды ойлап мұңаям, ұлым соның бір бөлшегі шығар деп. Мен анамын қара жердей құнары, қаным жаным асқақ рухтың тұрағы, құрсағымда пайда болған қуаныш үн бойымнан жауқар алып шығады. Қазір мені ессіз ау деп сөгерсіз, қылығымда қиялымдай тәуелсіз, ғасыр өтер бәрін құшып құнсыздың, әлдей болып әнім қалар көрерсіз.